Ou te faatalofa atu i lenei taeao fou, o lea ua oo foi i le taimi e tatou te feiloai ai ma le media i aso tofi taitasi. E tapa ai foi so matou taofi. O taofi foi o le Vaega Faaupufai, e le mafai ona tuua le mea lenei. E leaga o Vaega Faaupufai uma a le lalolagi, e tasi lava le mea agai i ai, o le faaleleia o le atunuu. E tusa ma le silia i le 2000 tausaga talu ai, na fesiligia ai le isi tagata fai filosofia ae le i soifua mai lo tatou Faaola. Po o le a tonu le uiga o le upu lea polokiki. O le tali a le philosopher lea na fai, o le polokiki, o le tulaga lea o mafaufauga lelei e mafai ona faatino ai ni atinae lelei mo le lelei o tagata uma. I le itu tau taumafa, i le itu o le soifua fealofani, ina ia ola fiafia uma tagata uma. O le uiga tonu lena o le upu lea polokiki. Ae peiseai ua palapala le upu, ona o le toatele o tagata fai polokiki e o pepelo o latou itumalo. O le a matou faia le mea lea, tou te manuia ai. E oo mai loa lea i totonu, ae tilotilo mai le itumalo, e i ai nai mea lelei latou te faia, ae sili lava ona manuia ai latou i mea o faaiuga fai piopio na fai. Fai lava i le matilotila, fai lava i le, a o la e tilotilo uma mai tagata i ai. O mea la na, o polokiki lea la mea na. A avatu la le matou fautuaga, o fautuaga uma matou te faia e mo le lelei o le atunuu lenei. E matou te le faia ni fautuaga e faaleaga ai le Malo. A o fautuaga ia e matou te avatua e foliga leaga i le vaai a le Malo, ae a tilotilo lelei mai lava le Malo ma analyse le uiga o fautuaga, e mo le lelei o le Malo ma le atunuu. E pei la o lenei, mo se faataitaiga, na o se faataitaiga, o le tatou vaalele, ma le taofiga o le tatou vaalele. Ia lea la ua mau oloa ai ia Niu Sila ma Ausetalia, aua ua alu tasi i ai tupe ma Fiti, ae tigaina o tatou tagata i le soona maualuluga o nei mau pasese taugata. Ia ua tou vaai i taimi sa felelei tatou i le $400, lele atu toe lele mai. Ia, alu i luga tau i le 800, lele atu toe lele mai. A o le a la le mea lea ua i ai nei? Ia ua oo i le $5,000 le taugata. O le uiga lena o le a foi o le a foi o le manatu faa-Itu Agai. Pe avatu i se gagana foi lea e foliga avaavau. Ia o le a faapefea e le o leo na aumai e le Atua ia i matou. E i ai lava leo e malu, e i ai foi leo e le mafai ona malu e pei e maualuga, a o la e afifi atu ai se agaga lelei. O le mea la lea ua ou filifilia ou te talanoa atu ai, e lua mea. O le tulaga i le fesoasoani lea mo tatou taaloga. Ou te faafetaia e nai a tatou tama fanau leia sa o nei i le Olympeka. Ma e fai lava si maualuga tele o tauvaga nei. Lea ou te matau lelei lava le upu a si tatou atalii lea o Pelogi. O lea ua oo i o ma ua vaavaai ai i le malosi ma le maualuga o le tomai. O le a tapena i ai mo le isi faatausaga lea e i matu. Ae i le tapenaga lena, e moomia le fesoasoani a le tatou Malo i le itu tau tupe. E leai le auala e fai ai. E pei lava o Malo uma o le lalolagi, o fea e ave i ai le faamuamua. A o a seleni e mafai ona faasaoina mai i isi poloketi aumai i fesoasoani i tama fanau o le atunuu. Pei lava ona ou talanoa atu muamua, lea ua i ai le itutino e vaaia ia faapitoa mo taaloga. Lea ua ese le Minisita, ese le ea taaloga, ua avea o se Matagaluega. A o lea foi la ua i ai le isi Minisita e a foi lea faapea ua amata mea ai Fiame ma le latou foi vaega. A lea o le a vavae ese i ai le siosiomaga. Ia, o e vaelua i ai le Matagaluega lea o le Siosiomaga ma Fuagafanua. O Matagaluega ia e lua ma Minisita e lua ia ua faaopoopo, o lea e totonu o le Faavae. Na matou tuua ia i totonu o le Faavae faatasi ma Fiame. Ae i le taimi lena, o lelei le amio o Fiame. Lea la e matou talatalanoa, fuafuaga lelei agai i luma. Ia ma ave ai loa le ia teuteuga ia i totonu o le Faavae. Lea ua faalogo atu o le a toe talepe le Faavae. Ae le mafaia ona faaopoopo le lua lea, pe ana le tuua i totonu o le Faavae. Lea e pei e inaina i ai ia Fiame ma le vaega fou lea e toe solo. A o lea i ai totonu ia Matagaluega ia e lua, na matou tuua i ai i totonu, ona o lea o le a faataua e le Faigamalo ia mea tau taaloga. Lea la ua aeae ai nei ia le vaega lea e i ai nei. Pei la o i ina lea e auala atu ai ia le matou fautuaga. Afai ua faataua taaloga, e tatau ona faatulaga lelei seleni e aumai e fesoasoani i taaloga. E manatua la, o lea sa faasalalau mai i le pei o le vaiaso nei ea. E faasalalau mai ai e le Minisita o Tupe, e leai se talosaga na avatu a le Iuni Lakapi. O le masina o Tesema talu ai, na ave ai le talosaga a le Iuni Lakapi. Ai e le i oo i ai le faasologa a le Minisita o Tupe. Aua foi o matua o mea nei, a tilotilo mai nei, o lea i i le faulaiga, faulaiga pepa. A avatu la pepa tuu i luga, toe avatu nisi pepa, na agai agai lava lea agai i lalo. A le faitaua la e le Minisita ia lana meli, le alu tausaga atoa e le i faitaua. O lou uiga, e leaga tele e iloa, ua leva ona avatu le talosaga a le Iuni Lakapi i se seleni e fesoasoani mai ai i le a foi, i le i taaloga fuafua a le Iuni Lakapi i lenei tausaga. A lea la e faasalalau mai e le Minisita e le i avatua se talosaga. A ua leva ona ave i ai le talosaga. E oo foi la i le lana faasalalauga lea na aumai, e $2,500,000 lea na aumai. E sao. Ae aumai la e faasalalau mo, e faasalafa mo taaloga uma. O lona uiga la, o le a la le mea a le a i e maua. Ia o le tausaga lea na tea nei, na fai ai le World Cup, suega siamupini. E taua tele mea nei. E te sue siamupini loa, o le tele ia o tupe alu. Ua fuafua la e le tatou Union Rugby e tusa ai $1,600,000 le mea e moomia. E faatino uma ai le tupe a lea e saili e tatou. A la e ese foi le seleni la e totogi ai isi ia isi vaegatupe, aua e tele le tupe moomia e le World Rugby, le rugby lea a le lalolagi. Ia, na talosaga la le Union Rugby i le paketi atoa e moomia ai le fesoasoani a le Malo ma mea o latou uma ia o sponsors po o latou e fesoasoani mai, se $1,600,000. Ae fia la le tupe na aumai? Na $300,000. Na aumai, lea la e oo mai i le taimi lenei, o lo o mafatia ai pea le Union Rugby. Aemaise lava la le mea lea e tupu i le o o tama ia, e le o i taaloga, ae tele ai ma isi tupe alu e tutupu ae, a o faagasolo le taaloga. O mea la na e le totogia e le Union Rugby a le lalolagi, e totogi lava e tatou. O le tulaga maoae la lena, o lea e faafeagai nei ma le Union Rugby ma agai aitalafu. O le ala foi la lena o lea e a foi e taumafai ai loa le Union Rugby. Ma ua vaai atu, na o le pau lava la lea o le mea e mafai ona fai, o le le mafai loa ona o i le taaloga lea i le aua o lea ua, le mea lea ua i ai, ua 10 nei taaloga. O le tele la o tagata ia e faitio, o la e manatu na o le, e na o le, e na o le Manu Samoa ma le Taitoafitu. Ae ua galo, e faapena foi le au Atene latou. O le matua tele o taaloga, e 10 taaloga ia ua faatino mai i le taimi lenei. E le gafatia i seleni ia e aumai e le tatou Malo. O le matou lava la fautuaga i le Malo, e se i toe silasila totoa ane pea, e fai ai se fetuunaiga. Ia, ma le tulaga lena, o le tupe lea e aumai, o lea e faasafua mo taaloga uma. O le ala foi la lena na ave ai le talosaga lea ia Tesema i le tausaga lena na logo mai au e le matou suetusi ma faapea foi ma le pule. Ave ai le talosaga ia Tesema o le tausaga lena e faatatau mo nei foi tausaga. E le gata la ina ave, ae sa fai ma le breakfast, sa valaau ma le matou breakfast meeting e matou te talisua ai i le aso na valaau ai. Taliia mai lava lea o le Minisita o Tupe sa. Ae oo atu i le taeao lea, lea la faamalamalama uma ai ia le talosaga lea ua uma ona avatu. Ae toe aumai lana faanoi, ua le mafai ona sau. Ae ana afio mai, e malamalama atili ai i mea ia. Ae na sau lava la le tagata o le Ofisa o le Tupe, ona toe ave foi lea i ai ma le ata o le talosaga lea ia Tesema i le la tausaga mo tupe moomia i lenei tausaga. O le mea la lena ua ou te'i ai i lou vaai atu i le faasalalauga, e le se talosaga na avatu. A o lea ua uma ona ave le talosaga. Ia, o lea ou te malamalama lelei. E i ai lava ia isi Minisita e pisi tele. Ia ma le tatala ma le tilotilo ia i latou meli la e a foi e avatu ai talosaga. Ae o le matou la aua e sao la i le 2,500,000 lea e aumai mo taaloga. O lea e aumai, ona tufatufa loa lea. Ona tufatufa loa lea, e sau la le seleni a le a foi, a le Iuni, si tamai mea. E le taitai lava ia ia seleni moomia. Pe a tou faalogo i le saunoaga a le Palemia Toga lea na sau, ina ua faalogo i le faasalalauga ia, o le a la le tali a Palemia Toga? Latou te lagolagoa le mea lea e finau ai Samoa, le iuga tokia Samoa, aua e oo foi ia latou i le taitai lava seleni e aumai i le e le a foi e le World Rugby. E sao la le mea lena. Ou te le iloa po o outou vaavaai i isi taaloga a le Iuni Lakapi. Tai toafitu. Tou te vaai atu e i ai le taaloga muamua lea na tatou taaalo ai ma lea na tatou malo ai i Siamupini, taaloga muamua o le tai toafitu. Tatou semifinal ai lea ma Aferika. A le la le mea na tatou tilotilo i ai, ka tau le ofi le tau le ofi le a foi le ia fale matamata. A le fai Aferika i Saute. Sau loa faiaiga Aferika i Saute ia tatou. Tatou taalo loa i le final ma Niu Sila. Lea la tatou malo ai. Ae poe mai le fale matamata, leai lava ma se Aferika o fia matamata. Leai lava ma nisi. E faapena le mea lea e tupu i taaloga. Ae vaai atu i taaloga soka, o so o se mea e fai le soka e tumu. Ae vaai atu i taaloga lakapi, e i ai taaloga e tumu, e i ai taaloga e le tumu. E le tutusa la tupe maua a le soka ma le lakapi. E manatua foi, o le soka, o le taaloga lena ua leva ona i ai i le lalolagi. Taaalo uma lava le tele o atunuu i le soka. A o le lakapi, e tele atunuu e le taaalo ai, e le fiafia i ai. E oo foi la ia Ausetalia. O le taaloga numera tasi ia Ausetalia, o taaloga ia o le liki. Ma le latou lava taaloga lakapi faa-Ausetalia, foi le e te tu atu pe tasi, lua, e fa pou. Na ona tu, na ona kikia ʻoe e sau malo tu, e faapea lima. Ia, o le ituaiga lakapi lena e le taulia i le lalolagi. Na o Ausetalia, o le ala foi lena e te vaai atu i le au Ausetalia, e faamaimaia le au Ausetalia. Aua o tagata pito lelei uma, lea o taaalo i le taaloga ituaiga lakapi lea faavalevalea a Ausetalia lea e fai. Na o Ausetalia ai e, ia ma le latou taaloga foi lele liki. Ae e a foi, e manatua e mulimuli nei lava le taaloga lakapi. Ma o le amataga o le taaloga lakapi, o le taaloga soka a tamaiti na fai Peretania. Ia, kiki lava le polo, ua le lava ai le isi alii kiki le polo. Ia tago loa uu le polo tamoe. Tamoe loa ma le polo. Ia tagata na lea e faaigoa ai la le o ia la na amata le mea lea o le lakapi. Ae na la faaigoa o le lakapi, leaga o le nuu lea na fai ai le taaloga a le aualii ia, o le igoa o le nuu o Lakapi. Lea la e maua ai la le igoa o le, e le tutusa la le tele o tupe a le lakapi ma le tele o tupe a le soka. Le ala foi la lena e vaai ai o le mea lea e salosoo ai le soka, faasalosoo ai e le FIFA, o le tele o tupe e aumai i le soka e le iloa le mea o lo o agai i ai. Lea la sa tele ina toeitiiti lava a faatea le soka ma le soka lea, taaloga soka a Samoa mai taaloga a le lalolagi. O le a la le mea na tupu? Ona o le faaletonu o le puleaga. O le ala lena na ou valaau ai i le Peresetene aua o lea sa ou tu ai i tua i le uvaiga o le soka. Sili ona faamavae. Ae le faamavae. Ona o le tele o tuuaiga ia sa aumai i le soka. Lea la na ou nofo ai loa ma ave le mataupu i totonu o le Kapeneta. Faatu loa le faamasinoga faapitoa mo taaloga. O i la e ave i ai na o faaletonu lava o se taaloga ave loa i ai le mataupu. Lea la na ave loa le mataupu lea. Fai loa le faamasinoga. Sau loa le faaiuga a le tatou faamasinoga. Faatea uma lava le Peresetene ma le Executive Committee. Na oo mai lava i le faaiuga na ia te au a o lea ou te Palemia, ave loa ma lau feau i o i le soka lalolagi. Lea ua fofo le mataupu lea i inei. Ae lua e aso ae tu mai loa le ia tagata o le soka. Fai mai la o lea ua foi ua toe sui le iuga. A lea la la aumai latou te 2 tausaga o la latou faafoe ai ia taaloga soka. Lea la na omai ai latou faafoe ai loa taaloga soka. Ina ua toe lelei ia le soka. E toe aumai loa fai mai ia te au lea ua uma la toe foi. Ae lafo mai loa i o tatou tagata e faatinoa le soka. Lea la e a foi e fai lava ma ou matamata i le soka. E ala la ou te vaai atu lava la e i ai nai tamai faaletonu la e tupu ai. Ae ou te tatalo ia aua ne i toe pau atu le soka i le faaletonu. La foi la e fai nei malae tetele e 4 i le itu i sasae o le malae tutuu. Le mea la sa faataufusia, sa ua omai lava soka a le lalolagi faaaoga le latou 8 miliona e tamu ai le mea lena, ma la ua le a fau ai ia malae soka e 4. O le a faafaigofie ai ona taaalo mai ia fai taaloga taaloga suega siamupini i Samoa. O le ala foi la lena o lea e fai ma fai mai ai taaloga suega siamupini o le kirikiti i Samoa nei. Ona o malae la i uta e mafai ona fai taaloga. O le malae lea e a foi e fai taaloga a le kirikiti. E mafai taaalo au e 4 i taimi e tasi. E le maua le tulaga na i isi atunuu o le Pasefika. A oo i isi atunuu o le Pasefika e tu i nei le malae tasi ae tu i Aleipata le isi malae. E faigata tele la ona feoai. Ae a omai i Samoa, e faatoa tapuni atu nei ia i le vaiaso le la ia suega siamupini i atunuu e toafa. O Vanuatu, o Indonesia, Papua New Guinea ma tatou. E sa fai ai le ia taaloga ia e tapena ai tatou au mo o le a foi o lea ua qualify e o i taaloga ia a le lalolagi i suega siamupini o le kirikiti. A matau mai la, o lea e ugai atu lava le HRPP, taaloga uma a Samoa, aua o ai e manuia, e manuia ai fanau a Samoa. A le tulaga la lena o manatu e fai atu ai sau faamatalaga i le taeao lenei, e fesoasoani foi i le Malo. E leaga e fou atu i mea ia. O la e a foi ou te iloa e moomia foi e le Malo ia ni fautuaga. A le matou fautuaga la, toe silasila totoa le Minisita o Tupe i le anoano o poloketi ia e maumau ai tupe. Ia, o mea ia o a foi o le a foi o Kalumua, o le matua maumau o ngā tupe e faamaumau ai ngā. E sue atu, e o nuu kala faatau mai mea isi nuu e aumai e fai ai Kalumua. O le matua maumau o ngā tupe. Ae na aumai i e fesoasoani i le Minisita o lea gafa ma taaloga. Ia, e le faatea ona tulai mai faafitauli. Lea la e i ai ia fuafuaga a le Union Rugby foi ia. E fai lava latou, pe le o i le tua lea e le uma i la i ai le tausaga fou e faaauau ai ia taaloga ina ia toe vave maua le avanoa. Aua o le isi lea mea faaletonu lea ua tupu nei i le faaletonu tele o tatou au ia. O se taimi muamua lea ua o le a le toe alu ai tatou tai toafitu, ua le qualify. Ia, a o lea foi la o se taimi muamua lenei o le a le o ai loa tatou pe a faapea e sau se iuga a le a foi a le World Cup. E tatau ona tilotilo muamua i le faaleleia o le tulaga tau tupe. Ia o le ala foi la lea e fai ai ia suegatupe ia, mo le 100 tausaga. Ia ma fesoasoani atili ai i le tulaga tau tupe o le Iogi. A o lea foi e tele lava le avanoa e fai ai foi isi taaloga a le tatou Iogi Lakapi ma au a Niu Sila, Ausetalia, pe a faapea e le oo ona o i le itu, o i le tua lea o nuu ia i Europa. E le faapea la e ia te au ia, o le a i ai auala e mafai ona faaauau ai pea taaloga, a o le itu tau tupe o le mea lena e tatau ona fofo muamua. Ia, o le faamatalaga lena e faamalamalama ai lea mataupu. O le vaega lona lua, o lo